Убаастабыллаах Хатыҥыры нэһилиэгин олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттар, эһигини Саха Республикатын государственноһын түстүүр өрөгөйдөөх күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит! Быйыл биһиги республикатыгар уонна улууспутугар сүдү суолталаах сыл. Ол курдук саха автономията олохтоммута 100, уһулуччулаах судаарыстыбаннай уонна политическай деятель Максим Кириллович Аммосов төрөөбүтэ 125 сыллара киэҥник бэлиэтэнэллэр. Балаҕан ыйын 27 күнэ Саха Республикатыгар улахан суолталаах күн. Биһиги Саха Республикатын оччотооҕу Үрдүкү Сэбиэтин председателэ Михаил Ефимович Николаев республика государственнай суверенитетын ылын наадата тирээбитин туһунан этии киллэрэн, улахан күнү түмүгэр 1990 сыллаахха бу күн судаарыстыба суверенитетын туһунан декларация ылыллан, Саха Республикатын судаарыстыба бигэргэммитэ. Бу историческай докумуон өрөспүүбүлүкэбит инникитин тутулуга суох сайдарын түстээбитэ. Онон Россия састаабыгар киирэн суверенитеттаах республика буолбуппут. Өлүөнэ турук хайаларын сирэйигэр ойууламмыт аттаах, дуоҕа тутуурдаах киһилээх гербэлэммиппит. Үрүҥ күннээх, күөх халлааннаах, үрүҥ, кыһыл, от күөх сурааһыннаах былаахтаммыппыт уонна өрөгөй ырыаламмыппыт быйыл 32 сыла. Өрөгөйдөөх үөрүү күнүгэр да, тыйыс санааны ылынар быһарылаах түгэҥҥэ да норуот туһугар бэриниилээхтик, хотуулаахтык, кэскиллээхтик үлэлээбит, охсуспут хорсун хоодуот дьоммут сырдык ааттара ааттана сылдьыаҕа. Олор ортолоругар норуоттан үүнэн тахсыбыт, ыарахан сылларга норуот туһугар олоҕун анаабыт, норуотун чиэһин суобаһын туруулаһан көмүскээбит биир дойдулаахпыт, уһулуччулаах государственнай уонна политическай деятель Илья, Илья Егорович Винокуров аата мэлдьи биир бастакыннан ааттана сылдьыаҕа. Илья Егорович Винокуров аатынан Хатыҥ Арыы орто оскуолатын Чаҕылыс литературнай бөлөҕө, салайааччы Саха Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ Анна Ефимовна Васильева. Сахам сирэ сандаара сайдарыгар санаатын уурбут, сайаҕас ыччат үөскээн, уот ылар курдук олус кылгастык олорон ааспытын. Оҕо дьоммор ыллаан хоммут уоспун хоннордоҕум буоллун. Ол киммит диэтэргит, Октябрь уот кыымнарын олоххо күөдьүтэр иһин оҕордоҕуттан охсуспут, саллар сааһын тухары самнан бүгэн олорбут саха урааҥхай, саргылаах олохтунуо диэн саталаах тыллара эппит Нам улууһун уола, махталлаах ыччат Максим Амосов. Кыра эрдэҕиттэн кыһалҕаны билэн, эдэр сааһыттан эрэйгэ иитиллэн, норуот ньургун уола Максим Амосов өрөбүлүүссүйэ кыһатыгар өһүллүбэт модун санаата, өксүөнү көрсөргө кытааппыта, ынырыктаах ыраахтааҕы ыар батта утарсыннар, ыраах көскө ытыллыбыт ыраас ылбаҕай доһолаах, ылыннарыылаах тыллаах, ыччат дьоннору үөрэппит Ярославскай дьаһалына Серго сытыы сүбэтинээн батталы барырга үктэл үгдэритэргэ, өргөс кылаан өйдөммүтэ, сытыы кылыс тылламмыта. Өстөөхтөрү өһөрөргө, кыра-хара дьоннору кыйыыларга уйбута, төлөннөрү умайбыта. Чаҕылхай Максим чахчы кини дэппитэ. Былатыан Ойуунскайдыын былаһа олохтоспута, Колчагы утары харса суох охсуспута, хайа баарар халты туттаран, хайҕаллаах сатабылларынан, охсуһуу фроннарынан Улуу Москваҕа тиийбитэ. Ульянов Ленины кытта уһуннук сээргиспитэ, сахалар ааттарыттан санаатын сайа кэпсээбитэ. Саха сиригэр автономия бэриллэрин туһугар хас да күннээх дискуссия бүтэрүппэт уһугар Максим киирбитэ, Лениҥҥэ ис санаатын кэпсээбитэ. Казахтарга казахтыы, киргизтэргэ киргизтии, саҥа олоҕу ырытардыы, саха уола кэпсиирин сөҕөн билигин ахталлар. Аас төбөлөөх аксакааллар Чаҕылхай Максим барахсан мэлдьи дьон ортотугар, ытыктабылга сылдьан үлэ-хамнас хаамыытыгар кылгас олоҕун атаарбыта, норуокка таптаппыта. Аттатай алаат оҕоло, аан дайдыбыт үрдүгэр, саха хамначытын иннигэр, сардаалаах ааны аһаарыбыт, күүрэннээх мөккүөрү күүрдэммит, күүстээх үлэни үлэлээммит, хараҥа олох халбарарын иннигэр, ханна да бараммыт, хара хааммыт тохторо, син биир буолбат, сир үрдэ киэҥ. Үлэлиирбит курдук үлэлиэхпит, үрүҥнэри кытта мөккүөхпүт. Өрөгөйдөөрү бүлүүсүөнньүгэр өстөөхтөн өлөр да буоллахпытына, төрөөбүт ийэ буор сүүрбүтүгэр төннөн өлбүтөхпүт да диэммин, хомуйарбын билбэппин, хоргутарбын көрбөппүн. Хараҥа олох халбарыйарын иннигэр ханна да сылдьаммыт хааммыт тохторо син биир буолбат, сир үрдэ киэҥ. Уйаха күүрэр эт салахар, сүрэх оспот сиикэй бааһа, дууһа үөр хараастыыта. Оо, ынырыктаах отутус сыллар. Эһиги, мин кулгаахпар, Ойуунускай ынчыга буолан иһиллэргэ дылыгыт. Аммосов кыа хаанынан харахпын хараҥардаҕыт. Ытыллыбыта, ытыллыбыта, суох, кырдьык өлбөтөҕө, өһүөн дьааттаах булдьата киһини өһөрбөтөҕө. Мөлүйүөнтэн мөлүйүөннэр эппитигэр хаампытыгар, чэбдигирдэр сүүрээн буоллан, кырдьыкпыт сүүрүгүрэр. Өссө ордук ырааһыран, өссө ордук чаҕылыйан, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ ол кырдьык бэриллиэҕэ. Кыыһар сарыал ортотугар кыларыйар кырдьык турар. Үтүө киһи аата өлбүтүн да иһин үйэттэн үйэҕэ үөрүүлээхтик ахтыллар. Кыра-хара норуот кыһалҕаттан тахсарыгар, кыһыл былааһы кыайарыгар кытаанахтык кыргыспыт, халбааннаабат большевик, нам-налыы хонуутун, нарын-намчы ыччата, махталлаах ыччата Максим Амосов. Саргытын айхаллыыр саха дьон тойугар иһиллэр Эн саҥаҥ дуораана, дойдуну куйахтыыр, дьэрэкээн алмааска оонньуур дии, эн санааҥ кустуга. Кырсалаах кыраайын, дьол аанын арыйан, ыраата айанныы туруоҕа. Төрөөбүт күн сиргэр, эн өлбөт кэриэскэр, ол ытык өйдөбүл буолуоҕа. Хотойбут, хаан доҕорбут, чулуттан чулуубут, чаҕылхай Максиммыт. Тыл бэриллэр Саха Республикатын правительствотын бэрэссэдээтэлин солбуйааччытыгар Михаил Викторович Никифоровка. Олох Юрий Иннокентьевич Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтоохторо, күндү оҕолор, эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн республикабыт государственнай күнүнэн Саха Республикатын Ил Дархан Айсен Сергеевич аатыттан уонна Саха Республикатын правительствотын ааттан итии эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Быйылгы сыл биһиги республикабытыгар кырдьык үөрүүлээх сыл. Бары билэрбит курдук республикабыт төрүттэммитэ 100 сыла. Ону таһынан биһиги киэн туттар биир дойдулаахпыт Максим Кирович Аммосов 125 сылыгар ананар. Бары бу юбилейдары атаара туран бары токкуйдуубут, саныыбыт. Бу ааспыт 100 сылыннара өттүгэр биһиги республикабыт хайдах бу бэйэтин государственналарыгар ити этиллибитин курдук Максим Кирович Аммосов бэйэтин биир соратниктарын кытта бу Былатыан Ойуунскай, Сидор Барахов курдук соратниктарын кытта туруулаһан туран бу биһиги кырдьык Сахабыт сирин автономиятын ыларга күүс көрүлээбиттэрин. Ол түмүгэр отто бу 100 сыл иһигэр Саха сирэ оттон боростой туох да этэнгэ ылы промышленноһа суох, олох сайдыыта суох сиртэн билигин бу Россияҕа биир саамай бөдөҥ, улахан күүстээх сайдыылаах субъекка үүнэн таҕыстыбыт. Ол курдук этиэхпин баҕарам бу 21 сыл түмүгүнэн Россиябыт иһигэр биһиги субъекпыт тохсус миэстэҕэ бу инвестиционнай потенциалынан сылдьара бэлиэтэнэр. Уонна оттон кэнники сылларга өйдөөн көрөр буоллахха, биһиги Сахабыт сиригэр туох да наһаа элбэх промышленнай сайдыы барыыта ити биһи экономикабытыгар элбэх тупсарыыны, үбү-харчыны уонна оттон этэргэ дылы бу бэйэҕэр көрөргө курдук ханнык баҕарар хайа баар улууска ханнык баар сиргэ элбэх тутуу барыыта, суол оҥоруута уонна да атын үлэлэр ыытыллараллара буолар. Мин бүгүн бу манна кэлэн тураммын өссө ахтан ааһыахпын баарыбын бу Илья Егорович Винокуров биһиги эмиэ биир чаҕылхай киһибит государственный политический деятель бу сэрии ыарахан сылларыгар кини туох баарын этэргэ дылы сахатын норуотун туһугар ууран туран бу ол саҕанааҕы Советский Союз салалтатыгар бу саха дьоно ыарахан быһыыга киирбиттэрин ону этэн туран бу биһиги дьоммутун кырдьык кырдьык ыарахан балаһыанньаттан быыһаабыт киһи буолар. Маны бу республикабыт дьоно эһэргэтэ бары өйдүүр уонна Илья Егорович Винокуров бэйэтин этэнгэ дылы Онон түгэнинэн туһанаммын барыгытын бу эһиги биир дойдулаахтаргытын Нам улууһун олохтоохторун өссө төгүл эҕэрдэлиэм этэ. Бу республикабыт үбүлүөйүнэн Максим Кирович Аммосов 125 сылынан, ону таһынан бу бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэннэ бырааһынньыктар буола туралларыгар эһигини эмиэ эҕэрдэлиибин барыгытыгар дьолу-соргуну, доруобуйаны, Төһө даҕаны билигин ыарахан бириэмэлэр үөскээтэллэр, онтон чаҕыйбакка, наоборот түмсэммит, санаабытын түмэммит, дойдубут сайдыытыгар бары бииргэ үлэлиэххэйиҥ, түмсүөххэйиҥ диэн эһиэхэ ыҥырабын. Махтал. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ Үтүө кэрэ күннэн күндү биир дойдулаахтарым, Нам улууһун дьаһалтатын, улуус депутаттарын сэбиэтин аатыттан бу биһиги республика государственноһын күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибин. Ити Михаил Викторович эппитин курдук 100 сыл анараа өттүгэр биһиги чаҕылхай уолбут Максим Кириллович Аммосов бэйэтин чугас доҕотторун кытта биир республикабытыгар суверенитет аҕалбыта. Туспа республика буоламмыт инники сайдыыга киирбиппит. 100 сыл ааста. 100 сыл тухары республикабыт киэҥник иннин диэки барда. Ити хатылаабыппын Михаил Васильевич барытын, Викторович барытын эттэ. Бу манна тураммын мин билигин биир этиэхпин баҕарабын. Биһиги намнар Илья Иванович Винокуров, Максим Кирович Аммосов курдук чулуу уолаттар уонна да атын элбэх чулуу уолаттардаах улуус республикаҕа куруутун инники күөҥҥэ сылдьыбыт. Республика государственнай олохтоноругар бастакы хаамыылары оҥорбут улуус дьоно-сэргэтэ бүгүҥҥү түгэҥҥэ бэйэбит Ил Дархаммыт тула, бэйэбит правительствобыт тула түмсэммит, мустаммыт, күүс буоламмыт үлэлиэххэ-хамныахха, бу ыарахан кэмнэри бары бииргэ буолан аһарыахха диэн кыайыыга барыахха диэн ыҥырабын. Бырааһынньыгынан! Норуоттан үүнэн тахсыбыт ыарахан сылларга норуот туһугар олоҕун анаабыт, норуот чиэһин туруулаһаны көмүскээбит, уһулуччулаах государственнай уонна политическай деятель Илья Егорович Винокуров өлбөт-сүппэт өҥөлөрүн билинэн, киниэхэ сүгүрүйэн уонна кини аатын үйэтитэн ытыктаан сибэкки дьөрбөтүн уураллар. Саха Республикатын правительствотын председателин солбуйааччыта Михаил Викторович Никифоров, Нам улууһа муниципальнай тэриллии баһылыга Слепцов Юрий Иннокентьевич, Хатыҥыр нэһилиэк муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччы Марков Герман Герасимович уонна Хатыҥыр нэһилиэгин общественноһа олохтоохторо. олохтоохторо! Хас биирдии Саха сирин олохтооҕо республикабыт чэчирии сайдарын туһугар бары бииргэ түмсэн, биир сүбэнэн кэлэр кэскилбит туһугар сиэрдээхтик олоруоҕун, үүнүү-сайдыы аартыга арылыннын, саха буолан сандаарыаҕын, омук быһыытынан сайдыаҕын.